Sithathe lelithuba sinibingelele bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kungumusa once again kwethu siphinde futhi sixoxane ngalendlela sisaphila lapha emhlabeni. uNkulunkulu asiphe second chance kwekuthi singaphinde silungise. Eh siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyaxolisa ngeliphimbo lami alisilo leli kahle. Eh singeneke emkhulekweni. Egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Oyingcwele. Amen. Babe lolungile sesibongile Nkosi nangalesikhathi sikunika ludumo nemandla netibongo ngoba kufanele wena wedwa Simakadze wena lobekade unguwe itolo unguwe namuhla uyawuba nguwena phakade. Sisondela kuwe Nkosi lesi sikhathi sakho Moya Oyingcwele Livi lakho Nkulunkulu wethu lelingumkhombandlela lelisikhuthata njalo njalo. Ngilo Nkosi lelisihlanganisile nakulesikhathi. Phinda Nkulunkulu wethu lona mandla onke ulambule ngoba Nkosi alinikwa emandla lingemandla lona ngekwalo. Babe wethu lona mandla onke Sentele Nkosi lowo musa egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu labo labagulako labo lababanjiwe nalabo Nkosi lababhekene nedimo etimpilweni tabo bavelele Nkosi ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakade amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Babe wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma kutsi sonile kuwe. Kulicala letfu, sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente ngenca yendvodzana yakho Khristu iNkhosi yetfu. Sitsetselele konkhe lesekwencile usende sikhonde igama lokusha kude ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla sawukele usithelele tono tethu sigcine ekuphileni okunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu amen. Ngiyacela ke bangcwele ewu leli phimbo lami hayi khona mani. Eh kulesigaba lesi singena esigabeni sekucala sale nkonzo yanamhlanje nabazalwane entsambama sitawufunda emahubo Psalms 107 from verse 1 to 22 Psalms 107 from verse 1 to 22 Simakadze Dumisani Simakadze ngoba yena muhle nemusa wakhe ume nemusa wakhe ume kuze kube phakadze. Labahlengwe nguSimakadze abasho njalo, bona labo labahlengwe emandleni ebaqinteteli babo. Wababutha emaveni onke, empumalanga nasentshonalanga, enyakatho naseningizimu. Labanye bazula ehlane kalashameshamu kepha abazange bathole ngisho nemuti wekungenisa balamba boma umphefumulo wabo waphela emandla kubo baze bakhala nguSimakadze basesekulelo lusizi lwabo wabaphula kulo wabahola ngendlela leqondile kutsi bahambe baze befike emfuleni laba baze bafike emtini laba bangangenisa kuwo. Akabongwe Simakadze ngemsa wakhe ngekwentela abantu imisebenti lemangalisako, ngobe wenelisa umuntfu lowomile, lolambile umesuthisa ngalokuhle. Labalungile babehle labanye babehla labanye beba babehleti ebumnyameni nasethundini lekufa baboshwe tinsizi netinketane ngobe baphambana nemavi aNkulunkulu bakwetselela kuyalwa kwalosetikwawo konke yebo wabayenzisa. ngekudvonsa kamatima. Basakateka phansi kwabate lobasitako. Base bakhala kuSimakadze basesekulolo lusizi lwabo wabasindisa kulo. Wabakhipha kulobo bumnyama nakuleto nakulelo thunti lekufa. Wajuba tibopho letati babophile. Akabongwe Simakadze ngemsa wakhe ngekwentela bantu imisebenti lemangalisako ngobe wafohla emasango elithusi wajuba nemishudo yetinsimbi labanye bati babatilima ngenxa yekona nebubi babo behlelwa kuhlupheka tinhlitiyo tabo taba mnyama bahluleka kudla ngako bondza baqishe bafa base bakhala kuSimakadze base sekulolo lusizi lwabo wabasindisa kulo wakhipha umyalo wakhe wabaphilisa wabenta bagejwa kufa Aba akabongwe Simakadze ngemsa wakhe ngekwentela bantfu imisebenti lemangalisako, abanikele ngemihlatjelo yekubonga, bamemetele imisebenti yakhe ngenjabulo. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Job chapter 41 verse 1 to 11. Job chapter 41 verses 1 to 11. Ungamdonsa yini Leviyathane ngelidvweba? Ungalubopha yini lulwimi lwakhe ngentambo? Ungafaka yini siwontfo ekhaleni lakhe nome-ke ungawubhobosa yini umhlathi wakhe ngelidvweba angatincengela yini kutsi umentele umusa nome akuncenge ngekukhuluma kamnandzi sivumelwane angasenta yini nawe kutsi umtsatse abe sicili sakho kokuphela Ungamenta yini kutsi abe silwane lesingu lesingumngani wakho njengenyoni nome ahambe nome uhambe umbophe ngentsambo khona ate kujabulisa emantfombatana akho. Labatsenga batsengise bangantjintjiselana yini ngaye? Bona bahwebi bangehlukaniselana yini ngaye? Sikhumba sakhe ungasigcwalisa yini ngabonsangu ngabonsangumadvweba nome-ke inhloko yakhe ngemadvweba? Nawungabe nawungake ubeke sandla sakho etikwakhe ungeke ukhohlwe umza umzabalazo wakhe futhi ungeke ukuphi ngeke uku futhi ungeke ukuphindze ukwente lokho usuke utiyenga nawungathi ungenta nome yini ngaye Kumbuka nje kukucedza emandla. Kute lonesibindzi sekumqhukuluta. Pho ngubani longakhona kumelana nami? Ngubani-ke lenginelicala naye kuye lokungafanela kutsi ngilikhokhele? Konke loku lokungaphansi kwelizulu kwami. Siphela lapha sifundo sesibili. Asekuqala, I'm sorry. Siphela lapha sifundo sekuqala, sifundo sesibili. Eh, that's Matthew chapter 4. We are reading from verse 12 to 17. Chapter 4, we are reading from verse 12 to 17. Wathi Watsi Jesu nakeva kutsi Johane abesafakwe ejele, wahamba waya eGalile. Wesuka eNazareth wayawuhlala eKapernaum eceleni kwelwandle eveni lakaZabuloni nelakaNaftali kuze kugcwaliseke lokwakushiwo umprofethi Isaya kutsi wena live lakaZabuloni nawe live lakaNaftali nine leningasendleleni lengaselwandle nani leningesheya kweliJordani nawe Galile live lebetive sive lebesihleti ebumnyameni sive lebesihleti ebumnyameni nikubonile kukhanya lokukhulu nine lebenihleti eveni nasethundini lekufa kuphumele kini kukhanya Kusukela ngaleso sikhatsi Jesu waqala kushumayela watsi phendvukani ngobe umbuso welizulu sewusondzele. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. Nkosi Nkulunkulu sesibongile livi lakho leli Nkosi linemandla. Livi lakho kalishintshi njengeliphimbo lami. Livi lakho Nkosi lidala umehluko. Nasi ke salifundza Nkosi linemandla ekufohlota, linemandla ekubhidlita, linemandla eku restructurisha impilo yemuntu. Babe wethu lolungile Qhubeka Nkosi wente umusa. Bahambele Nkosi bantu bakho labaphelelwe ngemandla ngenxa yetimo lababhekene nato. Bati Nkosi kwekutsi indalo yonke inqula wena Thixo wethu. Babe wethu lolungile unguNkulunkulu lomkhulu. Siyakucela Nkosi ukuthi usifundise Nkosi ukuhlonipha. Usifundise Nkosi kuhamba etindleleni takho ngekwesaba ngoba Nkosi uma ngabe sesaba boLeviyathani tinto Nkosi letidalwe nguwe tinto Nkosi letingumsebenzi wetandla takho babe wethu lona mandla onke le moya ongcwele sive kahle kwethu Nkosi konke lokukhona kukhona ngawe wena Nkosi ungetulu kwakho konke wengamele emazulu nemhlaba siyakubonga ke Nkosi kwekuthi kulesiya sikhathi nakuba tinto tingahambi ngendlela lezifuna nalesifisa ngayo kodwa wena Nkulunkulu akukususi lokho esihlalweni akukunqiphisi lokho ube soloko unguNkulunkulu ngedi kwakho konke mana njalo ke Nkosi umene bantwana Nkosi baqalile Nkosi namhlanje nasikolwa baba wethu lona mandla onke siyabathandazela Nkosi ukuthi Nkosi baphe amandla nemdlandla nesifiso sekwenta kahle tonke tinto ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakade amen and the peace of God that pass beyond all understanding may continue to keep our hearts and our minds in the love and knowledge of God and of his, of his Son, Jesus Christ, our Lord and Savior, and the blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit will remain with us all now and forevermore. Amen. I'm sorry bazalwane, there is no kujika emakethe sibuye sichubeke. Liphimbo alikho. Liphimbo alikho. So let's hope tomorrow lidabe likhona. And God bless you all. Let's just meditate with the word of God together. Amen and amen. Babe lolungile sesibongile Nkosi egameni likaJesu.